Tuikhuk sungah, a tuikhuk sungah tui a om, tui a dim, a tuikhuk sungah dim pen a nasemte nih sam in ah, pasal khat mahmah nih sam in ah, hih tui pen tuiphel tawh na khaikhai un la, hih pama suang pek tungah na sungsung un ci-in sawl hi ci. A pu kumpipa, a topa ahih manin ah a sawl a man kul hi. Tua ahih manin ah kumpipa in tua vai khak khit teh kumpipa pen ama masuan, ama vai pen semin paikhia hi. Kumpipa nasem 12te in ah hong kipan pan a tuiphel, a tuikhuk suah khiasuk in ah khaito in ah pai phei in ah suang pek tungah tui bua hi. A lawmpa in tua pan bua ngeingai ci-in ah nai lang hiam khat a suah, a tui, a tuikhuk pan lakhia a suang pek tungah a sun khit takteh, khatpa in ah tuikhuk pan tui dim a suang tungah tui, a tui sung cih bang, suang tungah tui tham cih bang ngei kei. Hih bang nasem om kei ci-in ah khatpa pen taisan hi ci. Ua kumpi kum neu thei keng ci-in ah taisan hi ci. Khatpa in ah lungduai takin ah a to a te kumpipa cih bangin ah hih ciat ciat na nei ci. Tuikhuk sung pan tuiphel khiasuk khaito, hua suang pek tungah bua, bua den kei hi ci. Hih den kei. Bang hang cih leh a kumpipa, a pu sawl mangpa hi. Tua bang a i ngek ngek, ngek ngek khin ah, nitak nai 1 le a lam nai 2 pawl sat tak ciangin ah, a tui khaikhai lak takin ah, lamen lopi-in a pu a topa, kumpipa, a nasemte gil hong pai ding. Tua lian le a khaikhai laitakin ah, hua suang pek tawh tui a sun pen, a tuikhuk sung tui bei ta hi. Kumpipa hong tung ta. Na lawm e cih leh, ka lawm pen nai lang khawng ka sep uh teh, dial bang nei hiam khat ka khai khit tak a. Tui dim a suang tungah sung cih bang kei, suang tungah tui tham ngei kei. Hih bang thu thei keng ci-in ah a lu peisan hong taisan hi ci. Aman a pu sawl, a to a te kumpipa sawl mang hiat ahih manin ah, tui kang, tui hong kang liat ahih manin ah kumpipa, he, en un leh, hua tawtawng na mu hia ci-in ah, mu mang e pu ci. Hua tawtawng ah a lom liuliau khat om in cin, hua na muh pen va tuak suk inla, hua a lom pen va la to in ci-in ah, amah zong a pu sawl ahih manin ah sawl mang pai manin ah tuikhuk sungah tuak suk pai in ah, a pu cih bangin ah tuikhuk tawh a, a lom khat la to in ah a pu lak hi. A lah leh bang na hi mawk hiam cih leh, sui lom, kham lom pawlkhat na hi hi ci. Aw, nasempa, na pu sawl mang pai na hih manin, hih sui lom kham lom pen seh nih suah ding hang a, a lang nang tang in ah a lang ken ka tang ding hi, ci-in ah kumpipa in ah, a thupha ngam pen a lang, a sawl mangpa pia hi. Nambat khat sawl mang hi. Nambat nih, tui dim a a lei khawng tui theh ziau leh, a tui a pam khawng bua ziauziau leh manlang zaw napi-in, bang hang suang pek tungah sungsak sese hiam cih leh, tua tui tawh, tuikhuk sunga sui a koihte pen a tui phel in a suah khak leh suang pek tawh sung leh suang pek tawh sui a om lam kitel ding cih deihna na hi. Na mawk sawl hi lo. Tui pen tuikhuk pan la khia ziau ding, pai ziau ding lo in ah, tua tui phel tawh dik takte tua suite pen a tui phel ah da ci om kha in ah, hua suang pek tawh sung leh, sui om lam mu pah ding cih deihna tawh a na sung na hi. Tua ahih manin ah kumpipa na sawlte mawk sawl lo. A deihna tawh sawl hi, sawl mang hiam mang lo khat. Nihna ah belcing hiam belcing lo hiam. Tua ahih manin ah, i nu i pa na hong sawl leh mawk sawl lo hi. I sum nading thu hong sawl lo hi. I niam loh nading kam hong gen lo hi. Mi nasem silbawl lam le zong i to i teekten eite sum le pai nading le eite mual loh nading hong makaih ngei lo hi. Tua ahih manin ah sawlmang kumpipa nasempa, kumpipa thupha ngam a la ngai hi. A telsiam Pasian thupha piaksak ta hen. Tua ahih manin kuaten thupha ngah ding cihna ah, nu le pa sawlmang takten nu le pa tung thupha ngam ngah ding a, to le teek neiten to le teek sawl a man le to le teek tung pan thupha ngam ngah ding in ah, kumpipa nasemten kumpipa sawl a man le kumpipa tung pan thupha ngam a ngah ding mah bangin ah, nang le kei Pasian thu, Pasian thu i mite in ah Pasian sawl i man ngeingei le tuni in ah Pasian thupha ngam i ngah ding hi ci. A telsiam Pasian thupha piaksak ta hen. Tua pen tu tungah i ciahpih ding ahi hi. Tua ahih manin ah nopsakna thupha i cih in, tuni-in ah i san thupha khempeuh pen nupa kitelkhialhna, unau kisiatna, beh le phung kisiatna lam hi lo a, nopsakna thupha cih pen Pasian kiang pan pai thupha ahih manin, tuni-in ah nopsakna thupha pen kuate ngah ding hiam? Sawlmangte ngah ding hi. Nu le pa sawlmangte nu le pa tung panin ah thupha ngam ngah ding a, to le tek nei a nasemte in a to le tek sawl a man manin ah amau tung pan thupha ngah dingin ah, kumpipa nasemte in kumpipa tungtawnin ah a sawl man thupha ngah ding hi. Ei Pasian thu um, Pasian thu hite in Pasian sawl i man leh tuni-in ah Pasian tung pan hong luang ding Pasian thupha ngah pelmawh ding hi hang cih tuni-in ah i Pa Pasian min tawh hong pulak nuam ing. Dela ka cih mah bangin ah ei teng nuam kikhawm hi loin, Malaysia pan, America pan le Japan pan, Australia pan le Delhi a omte, Bangalore a omte in ah tu-in ah handset sung pan a na en en tawh, online pan cih mah, Facebook pan cih mah, a namnam ah internet pan na en ding uh ahih manin tuni-in ah ngam pua om lai pian mite tungah Muizawl khuathak Pasian tau tung panin ah hanthotna ka pia nuam hi. Tuni-in ah ngam pua om thu mite tungah bang pia nuam ka hiam cih leh, koi ah om cih sangin kua tawh om khawm cih pen thupi ding hi ci-in ah, ngam pua, Mizo ngam Aizawl, Lunglei, Bangalore le Delhi a omte, Malay a omte, Japan a omte, Korea a omte, Australia le USA a omte khempeuh adingin ah koi ah om cih sangin ah kua tawh om khawm na hiam cih thu tuni-in ah hih lai panin ah hanthotna ka pia nuam hi. Ei leitung mite pen khat veivei i omna mun i kiselhpih thei a, i omna mun sangin ah i ompih pen thupi zaw hi. Tuni-in ah America i tun manin ah, Japan i tun manin ah a hau pah ding kisak kha zenzen hi hang. America na tung a, Japan na tung a, Korea na tung a, Japan lo i tung zongin ah i ompih pen Pasian ahih kei ngel leh kilawhcing ngei lo ding ahih manin, khamtung Zogam a omte zong Pasian tawh om nak leh lawhcing lel ahih manin ah, i omna mun tawh lungkem pah loin ah kei kua tawh om khawm cih pen thupi hi cih tuni-in ah ngam pua omte in zong a na phawk siam ding deih hi hang. Tua ahih manin ah tuni-in ah kua tawh om khawm cih thu ah ei thu mi ta dingin ah i phawk ding ka deih a. Leitungah, leitung mite pan kipanin ah, leitung mi mai Pasian a semte nangawn zong i mai-ah i tuahkhak ding pen natna zong om hi. Pasian nasemte nang natna pan hong kimat ding hi ci hi lo hi. Pasian nasemte hong supna a mai-ah om lel hi. Baina om lel hi. Tuahsiatna, kamsiatna, a tawptawpna, sih theihna i mai-ah a kikhung vive ahi hi. Leitung mi vannuai i tuahkhak ding tua banah i mai-ah a om ahi. Ahi hang tua khempeuh pen tuni-in ah kuate in zo ding hiam cih leh Pasian tawh omkhawmte in zo ding hi ci-in ah tuni-in ah i Pa Pasian min tawh kong tangko nuam hi. Khatvei lai-in ah Pasian nasempa khat a pai ngei mahmah lohna gamlapi ah va pai hi ci, Pasian thungen ding va pai hi ci. A paina khuate in ah cikmah in ah tua Pasian nasempa pen mu ngei mahmah lo ahih manin ah, a mi a muh phetin a mel in phin ahih manin ah mudah ngiat uh hi ci. Pasian thungen hi lai lo. A pai ngei lohna khua, a pai ngei lohna gam ah va pai. A paina khua mite in a mi a muh phetphet a pen Pasian thungen lai lo, a mi a muh phetphet a, a mel in phin lua mahmah ahih takteh tua Pasian nasem siapa pen mudah pah ngiat hi ci. A mi in ah a mel a muhdah phetin ah ama thungen kuan ngai mawk ding. Tua ahih manin ah tua khuaihang bupi in ah tua pa pen a muh phet uh a, a mel in phin a mudah ngiat ahih manin ah tua khuaihang bupi hausapa le tangpi tangta kithukim in ah tua Pasian nasempa sih nading thu lianpi khat vaihawm hi ci. Amah khua sung a khualai in ah mawngkung lian mahmah khat po hi ci. Tua mawngkungpi pen khua sunga naupangte in ah ngancing naupangte khawng tem tawh sat in, hei khawng tawh sat a, ciang khawng tawh sat in ah saili tawh kap kha le zong a ciuna, pawlkhatte haipau, pawlkhatte meimang ngilo peuh ve, a tawpna ah a sih lawh zong om hi ci. Tua in ah tua mawngkungpi pen tua bangah a sukha a teh, a hawng a sukha peuhpeuh tua bangah nat le sat tuak ahih manin Tua mawhkung piang in ah khua sungah natna satna tampi piang hi. Tua muhdah mahmah Pasian a siampa pen amau khut lum tawh, amah mi en a ding a lamta lo kampau lo ahih manin ah a thah lut ding uh lua ahih manin ah a thah lut tangin ah sih theihna tua mawngkungpi pen deih phatak hei tawh phuksak ngekngek hi leng si lo thei lo ding hi ci-in ah vaihawm hi ci. A zingteh kumpipa in sam in ah mawngkungpi ngei ah tua Pasian a sempa hei khat tawh dingsak hi ci. Hai a khempeuh kaikhawm in ah a kim panin ah video en cin en zihziah hi ci. Hai a tu-in ah nong pai kang a bu nong sing man. Hih mawngkung, hih hei la tawi, hih mawngkung phuk in ci-in ah sawl hi ci. Pasian nasempa in ah kumpipa ci bang hei la in ah tawi in ah sing phuk pah ciatciat hi ci lo hi. Deih phat a khawl ding, deihna lungsim tawh a Pasian kiang kia hi ci. Aw Pasian, tuni-in ah kei sem nop le kei bawl nop loin thunei la neite kumpite sawl ahih manin Pasian aw, thu le nunah ka sem ding hi. Ahi zongin hih pen hih tungtangah vai khempeuh ah Pasian nang theihpih inla, nang kei tawh om om ci-in ah Pasian sam hi ci. Pasian hong sam in ah thu ngen in ah paina bawl a kia hi. Kia ngiungeu in ah tua kua mite in kua Pasian thu Pasian la thei lo ahih manin ah a bang ci diam ci-in lamdang sa uh a. Thu ngen a kia khit khit in Pasian zawn in ah Pasian aw, kei tawh om khawm in, ka itna khempeuh nang na tel a, nang ka vai khempeuh a tau nong la ding hi ci-in ah Pasian a kia khit takteh kumpipa sawl pan a hei la in ah mawngkung phuk ding in ah, ngat in ah, mawngkungpi sat pah ciatciat hi. Khuadang bup in an zih zen ah dik ko hi ci. Hih pa ka hun takteh thau tuk zen tam maw? Ka lai sai ci-in ah mite dik ko lua hi ci. Pasian nasempa phuk ngekngek, phuk ngekngek in ah nai bang le hiam khat phuk teh mawngkungpi tuk leu lian hi ci. Mipi lamdang sa lua hi. Naupangte in ah, ngancing naupangte in tem tawh a sat khak, hei tawh a sat khak, ciang tawh mawngte khawng a sat khak a, tua kap nangawn zong nat lawh sat lawh a sih lawh nangawn om a, bang hang a hih pa in ah hei tawh mawngkungpi phuk pai leu lian a, bangmah ci lo hiam ci-in ah lamdang sa uh hi ci. Bang hang hiam cih leh tua Pasian nasempa in Pasian sam hi. Pasian tawh om khawm hi. Pasian tawh zingmai om in ah Pasian kimakaihsak in, Pasian tawh pangkhawm ahih manin a mai-ah a tuah ding sih theihna a kisiah, a sih theihna pan suakta hi ci. A telsak Pasian bang piaksak ta hen. Tua pen i Pai Vanglian pen Pasian kammal Mangna 13 a neu 38 na sim leu cin, hih thu teng ka muhna ah i omna khempeuh ah Pasian om hi ci hi, u te nau te. Tua ahih manin ah tua bawlsiatna a thuak Pasian nasempa pen sih theih ngiat nading lampi panin ah amah tawh om khawm Pasian in a vai khempeuh a tau lai manin ah suakta hi. Ka u te nau te, Khamtung Zogam ah om ta lehang, Zangkong Mandalay om ta lecin, Malaysia, America, Japan le Delhi khawngah gam thumna pai nuamin om om ta lecin, Pasian tawh i om khop kei leh i tumna i sawmna America khawng kitung thei lo ding hi, u te nau te. Tua ahih manin ah Pasian tawh om khawmte Pasian in ah, amah tawh pangkhawm in ah, thupha pia hi. Tua ahih manin ah koi ah om cih, America om kisial kei ni. Kei Singapore ah om cih kisial kei ni. Delhi ah om en kisial pah kei ni. Gamdang pai khempeuh lawhcing lo in ah, Khamtung Zogam ken kawm a Pasian tawh om khawmte Pasian lamsangna thupha pia hi ci. A telsak Pasian bang piaksak ta hen. I omna mun in thupha san nai lo in ah, i ompih Pasian ahih leh tua Pasian tawh om khawm peuhpeuh pen a om omna mun ah thupha ngah zaw hi ci. A telsak Pasian bang piaksak ta hen. Tun tak ciang gamdang kipai kheukhau in ah, a pil a hai mi khempeuh kitung lel hi. Ahi zongin ah tua gamdang paite nu le pate i a lawhtak pen thu nam nih hi. Dollar ngak nu le pa pawlkhat om in ah, dollar sang nu le pa pawlkhat om hi. Dollar ngak i cihte pen a Malaysia tun zawh kum 10 bang pha kei zin, America nangawn tun a kum 10 bang pha kei zin, sum khak nuam malak a ina, a ina le phone zong tawh hopih dek suai lo hi. Pasian bulphuh lo, Pasian tawh om khawm lo ahih manin ah, America a tun kei hangin ah, a nu a pa sum dom pai leng thak ding ngei lo in ah, phone zong tawh hopih lo hi. Tua ahih manin ah, Malaysia khawng a tate kum tampi om napi in, sum khak ngei lo a, a omna mun a thei lo a, phone tawh zong kilawmna a om kha lo. Nu le pate pen, a tate dollar sang ci-in, mi khuapite in thupi a san ah, a dollar sang in dollar ngak in ni tum hi. Ahi zongin ah Pasian tawh omkhawm tate pen Malaysia va pai, gamdang mun tuamtuam va pai in ah, Pasian tawh omkhawm ahih manin, Pasian tawh mah pangkhawm ahih manin ah, a nu a pate dollar sang suak hi. Tua ahih manin ah, Pasian a bulphuhte pen a omna ah Pasian mah pen ah, a nu a pate hun in ah dollar sang suak a, Pasian a bulphuh lo, Pasian a thupisak lote pen tuni in ah, a nu a pate a pai a kipan dollar ngak in ni tum in, tuni dong ngak ngak lai in ah, a ngak in ni tum hi. Tua ahih manin ah, ngam puai tun tak ciangin ah, gamdang mun tuamtuam a paite in theih ding ah, koikoi tung ta leng tuni in ah, i omna khempeuh ah Pasian om hi. Ci ahih manin ah, Pasian tawh mah pangkhawm ngam puam tungte, a nu a pate in dollar sang sang in ah, Pasian a kin lo, Pasian a awmawh lo, Pasian thupisak lo, Pasian a masak lote pen, a nu a pa dollar ngak in om in ah, a min, min lian in ah, a taktakte ngah suah lo hi. Tua ahih manin tuni in ah, koi ah om cih sangin ah, kua tawh omkhawm na hiam cih thupi hi. Tua ahih manin ah, i omna gamdang i tun manin, lungkim pah le kiselh nading thu om lo a, gamdang a tung sese lo, khamtung zo ngam a, Pasian tawh omkhawmte Pasian in lawhcingsak in ah, gamdang pan a hong ciahte sang hih lai la om lawhcingte kiangah na le sep uh hi. Tua ahih manin tuni in ah, ngam pua om lai pen Pasian thu um, Pasian thu mite adingin ah, koi ah om cih i lungsim liansak loin, kei kua tawh omkhawm ka hiam cih pen tuni in ah, i lungsim sungah i kisit khat ding thupi ding hi, ci-in ah tuni in ah, a thakin ah kong puang nuam hi. Tua ahih manin tuni in ah, Pasian thu um, Pasian thu zui, Pasian tu, Pasian tate in ah, 66 veina Lai Siangtho Tin Khoppi i pai buangin ah, i thubulphuhpi ah, ka thu siangtho zuihnate hangin leitung le vantungah nopsakna thupha na ngah ding uh cih i Pasian kammal tungtawnin, tuni in ah, nang le kei Pasian thu um, Pasian tate in ah, Pasian tawh omkhawm, Pasian tanu, Pasian tapate pen Pasian in nusia lo hi, taisan lo hi. Pasian in ah thupha pia in ah lawhcingsak hi, cih tuni in ah, i khua ciat ah om ta leng, Kawlzang tungsuk ta leng, gamdang tung ta leng, i om omna Pasian tawh omkhawm, Pasian tanu, Pasian tapate i hih ni tak ciangin ah, thupha ngah, thupha sang, Pasian sawlmangte i hih ding thupi ahih manin, tu tungah hong pai, a lian, a neu, a teek, a khang, a sian, a mom, numei pasal khat ciat in ah, tu pan kipan Pasian zingvai hawmna nuai-a i nuntakna sungah, tuni in ah, i paipaina, i tuntunna ah, i Pasian kammal Mawhna 23 a neu 38na mah bangin, hih thu teng ka muhna ah, i omna khempeuh Pasian hi cih mah bangin ah, ei Pasian tawh omkhawm, Pasian a bulphuh, Pasian a kimakaihsak, Pasian tawh tuni in ah khut kilenna a kalsuan, Pasian tu, Pasian tate i kim ding thupi ding hi cih i Pa i Pasian min tawh kong tangko khia hi. I ngenna bang tektek in ah, i paipaina, i omnomna, i tuntunna ciat ah vanglian pen Pasian tawh omkhawm kimsiam dingin, i vekpi vannuai-in ah vanglian pen Pasian thupha piaksak ta hen. Lungdam hi, nuam mahmah ing ei. Tuni phungpi upate pan kipan in ah a dawldawl panmun nei pawlpi mi kuamah khempeuhte mai le Pasian mai-ah hih bangin ah hun ka ngetna tungtawnin hun nong piakna uh ka lungdamna hong ko masa pen ing. Hi in ah tutung lamdang ka sakna a masa pen ah kong pan nopna ah kum khat le kum khat i kikhopna kilamdang sa to zatzat hi. Kilamdang sa to in ah laisak tak ciangin ah ding in ah a beisa kum nga hun lai pawl in ah kihuang leng pen kitok zaizai ve. Mipi hi ta leh upate hi ta leh tun i kihuan dan pen kibang ziahziah. Tua ciangin ah kiteitang ta ahih manin ah mailam bekbek kituh ziahziah ta hi. Nunglam kuamah hun nawn lo mawk hi. Tua hi a kum 2000 hun mah le hun khit pen siate pute na gengen mah bang a kilamdan zia. Kum 2000 hun mah pen cih mah bangin ah a thu tawh kiteng mel lo in ah nek le dawn le gualnop vai tawh kidia in ah hih ci bang kikhop i sim tak ciangin i siate nangawn, hun zang dingte nangawn, i pute nangawn om lo in ah koi a om hiam ci-in ah hawn tawh kisam vava ka bil kha mang nai lo hi. A hiang tutung tak ciangin ka hih ciangin ah lamdang ka sa hi. Lamdang ka sakna in bang hiam cih leh tun laisang le makai a pai teng kisit peuhmah leh a om lo khat beek om lo ding hi. Khualak ah zong a om khat beek om lo ding hi. Hih banga ding mi mekai tuk pen lamdang sa ing. Tua hi a thungaite zong ka et tak ciangin ah thangah huai mahmah ka sa hi. Kilawm om sa hi. Tua ahih manin ah Sia Suan Kap in ah ka khualzinna ah ta inn thak 80 dawn bang ka khuadak tak ciangin ah gam tampi kimu hi a cih mah bangin ei a pha zo lo ta dingin ah thuap 60 le thuap gukna inn, ta inn zah mah in ah gun pan teh to le thak 60 le thak gukna i tun taktak teh vantung a kinai mahmah in ah hin gimna nam mahmah hi. A le zan a Sia Dal i gen mah bangin ah ka puak dan uh kibang lian hi. Tutung pen ngak pha hiau lo ka pai ma in ah lo zong kipawi nai lo ci pah mang ni, hamlam mi ciang a bang ci ding, tutung ho sim mahmah mai ding ka hiam ci-in ah tha ngah peuhmah lo kei a om. Ka innkuanpih nun na pai lo kilawm lo ding hi. Hong ci kei bilbel bang lak lo pawi a kisam pia leh hong kei leng bang ci ding ci. A tangtang om na ven tawh cin. Hong mawk hanthawn dih lai zong. Tua hi le cin tak lo pia. Saikel ding te a i ciang ah kithawi liam bawm ven nge le cin. Pai, pai in ah upate mah teng tonkhawm. I lai tun tak ciang a pen a lamdangpi khat in ah siate gen mah bangin ah, hih lai khua et tak ciang a pen Sia Dal Khaite khawng nong na nuih mai vet lo. A dan uh pen a kampau in hong hopihte ah a maisua et takte, na hong pai lel takte maw hong ci dan tawh kibang huai ve. Na na nuam nawn vet lo. Hih phual i pai tak ciang a pen, tu na hul hang a pen i khe ka buan lawt kei. Bial khat pai leng khenuai a pen tantan sa kei in ah, ci bang a hi in ah, hih ci ngaihsut pak leng lungkiat huai mah hi. Ahi ta zongin ah, den a Sia Mang cih mah bangin a hun hun, a hun hun khat in ah hong kihei to, hong kihei to liamliam in ah, tua ciang a i om theihna pen lamdang sa lua mahmah ka hih manin ah, tua teng thukho pankawmna le mipite i thungaih siam zia le i Pasian thu i lunggulh zia hong pulak nuam ka hihna thu hi. Tua hi a tutung Thanglui papite in ah thupi kawi kua pha hi, halpi dal kua pha hi, Pasian piak la dawng kua pha hi, kua, kua, kua vei, kua thum vei. Tua ciangin ah tua lak sung panin ah tutung pen thum vei ti ve, nam thum kithuap liau den ah thum, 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 kua. A khatna bang, Sang Innpi hong, a nihna Hawk Zum hong, a thumna Pawi Vil Khamna, nam thum mate. Tua ciangin ah hih laitak a i video zaihna Lialuakpi nam khat. Tua ciangin ah Huakuan kang tungah hong suak bualbual nam nih. Tua ciang hih laitak a i pang tuak a hong kikap cecate, Malaysia pan a i zaihna hong tung nam khat. USA panin ah Huakuan tungah i bualbual. Tua ciangin ah hih a i pang tuak a leuleu Sia Pau Sian in a hoih mahmah ding a puak nam thum hong kituak leuleu. Tua ciangin ah a lamdang i gambup ah mandat kikhop khat sungah thum vei a lam kuamah om nai lo hi ve. Hih Muizawl khua thum vei vilvel a kilamna hi. Thum vive, thum vei ka gawm takte kua, kua vive li vei. Tua ahih manin ah i Pasian kammal ah hangsan a ka pan, kipansak awn siam ni dong, leitung mihingte ading na ka sem a lai ning ka tawlnga hi. Hangsa, lalmai cin ning to thoka, leipak zum sakeih sakawn, ni guk, hawm guk na. A lamdangpi ka ding. Tua ciangin ah ka neu lai in ah Muizawl khuapi ah kikhop khat om a, hih a Tuibel lei lam ka tawn uh a, tawl cihtakin ka tawl hi. Tua laitakin ah gun kimkim ah tuan kum gah kha mahmah in, tuan kum ne ung ah ka pai toto leh nitak an hong ne thei nawn lo in ah, nitak an kingolh lawh dektak hi, kam teng lawh khia dektak. Tua hi a tua lai-ah a lamdang khat ci-in ah makaite in hong paipih in ah, den a i pu i siate gengen hi ding hi ven, ken tua laitak kuamah cih zong thei keng, tu-in a phawk kik pan hi. I pu Pau Khen i cihte inn hi ven cin, a sum tawngah sailu khat nam veva in ah, tua a khua omna tengah ka tut leh ta ka hi ve. Tua pen sailu hong ci uh ahi ve. A hiang ken a sailu tua ciang a pha ding hong sa lo. A khua omna suak kei ta. Tua lai pan a piang khia leuleu pen i pu Pau Khen i ci suan le khak i cih, tu laitaka i Vawl Kawlgam ah zong a minthang i pu Khen Za Mung, Zomi, khamtung Zomite ci-in hong kinuai ne thang in ah, vanleng hawl a siam penpen, a siam penpen, Kawlgam bup a siam pen i pu Khen Za Mung hi. Tua ahih manin Muizawl pan a piangkhia i pu Pau Khen tupa pu Khen Za Mung, vanleng hawl a siam penpen ci-in ah a minthangpi khat in kigen hi. Tua ciangin ah kaptel leuleu, khawlbukna sungah a mi mawkmawk hi lo ka cihna, khawlbukna sum teng pen i pawlpi omna teng a bawkna khat bek om lo hi. Kaptel khuapi leuleu bang om hiam cih leh Pu Song Thep i cih pen a khuakuam tuam ah om phial ta zongin ah, Kaptel khua mah kikipsak ahih manin ah, Kaptel khua i Pu Song Thep, ei khamtung Zogam a mi minthang i cih, Mikangte in a man zo het lo, A muh hanga a mat zawh vet loh, a i pute in thengte. A man dingte pai napi kimansak thei lo. Bang hang, a hang numei naupang tung gen dah ni. A pil dan, a tei dan. Tua ahih manin ah, amah pen khelkhel in ah, kei a ding bangin kei le kem kigen pak leng. A zi pen ka nipi na hi lailai ei na. Nambat guk khawk tawh ka kizop zia. Tua ciang Muallum khua i cih leuleu pen. Muallum pen khuasung panin ah tavuan ka neih laitakin ah, Khiate hong pai tak ciangin ah, hong tai, hong tai hi. Tua leh Tedim gamah a siangtho khua kua hiam ci-in ah, hong gen uh ciangin ah, Muallum khua khatna hi, hong ci leuleu. Tua ciangin ah Tuithang leuleu. Tuithang leuleu pen NGO ten ah tui a piakna mun panin ah hong pai kik tak uh ciangun, amau piak pan tektek in ah, na maih manin ah, a piate, a Lucian-te pen nuam mahmah in ah, letsong tampi a piak behna Tuithang khua hi ci-in ah, hong theisak nuam ing. Tongsial. Tongsial leuleu pen ka neu lai in ah hih tantan ka phak lai in ah, Pa Pia Thak Olympian sim ngel khat hong pai in ah, lawhpi hoih mahmah hong pua in ah, sawm sawm ding bang pua in ah, ka pa tawh kizawl in ah, ko in hong tung zel hi ci-in ah, Tongsial khua a tuamin ko tawh ka kizopna uh ci se ni. A mawkmawk khua hi lo. Laitui. Laitui leuleu pen bangci ngaihsut ka hiam cih leh, tu laitakin eite na khat peuhpeuh i khial tak ciangin, ko papite bang ci leh, i zi khat khial thei, i ta khat khial thei, i kuang khat khuai thei, i keu khat khuai thei. Bang dia na keu khuai lawmlawm, bang dia na kuang tua ci lawmlawm, bang dia na gankette tua ci lawmlawm na hiam ci-in ah, vuak ding a zong hawm thawh zaw zen hiam. Laitui lungtang leuleu. Lo a kuan tak ciangin ah, a inn tual ah, a innka ah a tui pen sin mangngilh uh ahih manin ah, a man mai ding hiam, no zong telteng nu ci-in ah, sin mangngilh ahih manin ah, a lo teng pen tua tui lakah na kemang khin hi ci. Tua inntekte nupa tun tak ciang a pasal in ah, ka la lawmlawm, khasiatna nei na hi maw, hih zahta ciangah tui tuak lawmlawm ci lel hi ci ahi ve. Ei kha ci leng bel i nupi kiangah hih na silh lo mahmah ci ding hi ve. Amau tua tawh a kizo ziau Laitui khuapi hi ci-in ah tuat ding kul hi. Tuate Tungzang khua. Tungzang khua leuleu. Ei Laipian Pasian paina pawlpi thu. I pawlpi sung panin ah inn khat bekbek hi-in ah, sang inn a lianpi khat lam a sawm hi a ci. Nambat guk khawkte thuneu loh dan. Ciau leuleu. Ciau i cih pen Kawlgam le India gam i nawktanna hi a, na siat lua kisa in ah, tu laitak bang thungetna buk ci mai bang ni mate, a tom in ah, tua lamna bang pen a mizah le sep a bawlna pen kituak lo zah ciang bang ka mu hi. Tua teng ka ngaihsut tak ciangin, tua thungetna buk tungah leitung pumpi suai. Khatveina Sia Lian in senna in ah ka lungsim hong sukha mahmah ahih manin ah, i lawmte in ah hih video camera a kicing mahmah dingin ah, leitung khempeuh ah a kizelh theih nading a cih pen ka lungsim ah bang teng lut hiam cih leh, i Pasian kammal ah, leitungah ka thu in hong sawl hi. Laipian pang zin kawikawi nawn het lo ahi ve. A tua leh mun khiat tek panin ah i Pasian in ah i lungsim hong lawn manin ah, ka thu in hong sawl hi. Va pai kawikawi zong kul nawn lo, i lai panin ah kilang thei ziahziah cih thu pen lamdang ka sa hi. Tua leh a masa khat in ah, tu laitak i pau ciang ah kudum ka na a ceu pen a tangthu hong gen leuleu hi. Hi in ah Khalkha tapa ni bawl ding ciangin ah, ko khua kikhoppi man zawh, kuate pau le a thai ciang tak ciangah pute in ah, Khalkha mandat bawl dingin va pai lecin cin, pai mah ni ngei lecin va pai. Tua leh upate hong tung ta, mawtaw tawh hong tung ziahziah kei. Tua leh te hong kikim pian ta, kim tak ciangah, nitak ciangah set kihong kei ta, ka khitui luang kei. Tua leh Tedim Laisangpa U Za Men in ah, ko gel kikhan gual taktak kai lo, leitungah aman U Khan Pau hong ci, ken U Za Men ci. Leitungah hi ta na kigual om lo ding hi. Tua ahih manin ah, aman ah, U Khan Pau aw, bang hangin na khitui luang hiam? Na gamtatna lamdang sa ing. Bang a lamdang sa hiam cih leh, a limlim in Tedim pawlpi ahi ta leh, i gambup a ahi ta leh, i set pan hoih sa lo lua hi tuak ahi ve. Tua ahih manin ah Tedim ah set za thei khat leh hangsawn Kawl ah taisuksak in ah, teng 10 leh teng bangzah ciah khat man pen Kawl ah leisak lian in ah, mawtaw tawh khalkha kua tun lian ahi cia, i pawlpi sungah lungtang hih bang a nei ci-in ah, ka khitui hong mual lam mawk hi, cih bang dan khat in ah, i pawlpi sung nasep ziate cih bang ka tuat tak ciangin lamdang ka sakna. Zan ni mipi hong tun ding tak ciangin ah, ka inn ka tate guna va dawn sung ning ci-in ah, kei zong ngak kha lo pianpi in pai ing. Ka pai tak ciangin ah, pawlpi mite mawtaw tawh hong tung ziahziah. Hong tung ziahziah in ah, a sia Pau Sian mah zong hong pai in ah, bang zong hopih lo. Papa, nangmah buai zel mate ci-in ah, Kawl lam a teng lah seven ka tawh hong pua neunau kei, Gunzang teng kidim ziahzuah. Tua leh sia Pau nu i mawtaw mah tawh hong kituak khia. A tua i sep pan liak buakpi teng khat pen sia Pau Sian ama mawtaw mah tawh hong pua in ah, a khop lo teng mi pawlkhat tawh puak thuah lai mawk hi. Ka tuat tak ciangin i pawlpi sungah i nasepnate pen lamdang mahmah ka sa hi. A lamdang mah leh na hong lut hi ci-in ah, tuni bangmah thugen siam lo pipi in ah, i pawlpite maisuah ka hihna leh, tu laitakin ah lo pawi nai lo hon khat om mah ni. Lo khosing pua mi vive a tamzaw ahih manin ah, i mun ciat ah kibuai tek. Tua kawm kikal ah hih laitak gungal haksa mahmah ding cih kawm kikal panin ah, i Pasian thu lunggulh a pai kaikai a, tua an lim tui lim manawh hi lo in ah, i Pasian thu mah ci a, zan lam a ante bang pen gun pan kah tawh in ah, vul dingdeng in ah pai hi. Tua pen bang sia ni ngaihna hi mawk ahi ve. A lamdang zia ka cih nopna, tutung thukho panna le mipite, pawlpi mite, a numei naupang vive dan hong tuak hong ci kei la, a pahtak huai zia hong pulak nopna hi. Hun khat lai in ah, den a Sia Mang cih mah bang in ah, kamsangpipa a zin kawikawi laitakin Gunzang ah pai in ah, hih Tedim kim lam gun ah a pai tak ciangin, an lang lam a pai ding ciangin ah, a nungzuite kiangah, naute aw, i tung lampi in hong kitawn ding a, hih ken lakah suang lom lakah sik lumpipi hong pai ding hi, ci-in ah a nung a, a nungzuite in zong um khol lo ding hi. Ahi zong tu ciang tak ciangin nasia takin pai ziahziah in ah, i tung lampi in kitawn, a vanleng hi la tawn. Tuni bangah internet i cih tak ciangah zong eimau ciat tung teng mah lampi ah hong kitawn ta ahih manin ah, a lamdang ci hi. Tuni video camera bang khat beh Sia Lian ci bang pen nih ding hi mawk ahih ciang, Kawlgam ah a dang om vet lo in, Japan ah kivaikhak in hong tung dektak ding zen ahi ve, a lamdang zia. I deih zia pen Kawlgam ah om lo hi lai zen ahi ve. Sa mai. Ngaihsun ni ve ua. Ngaihsun ni ve ua. Pal vet nai kei la, tawm ngaihsun ni ve ua. I bang a ngaihsun thei, i pawlpi sungah ngaihsun le uh cin, tu-in phawk tawm pak kei ni. Tun Muizawl khua bang inn 10 val en le hang, innte i cih tak ciangin ah, ko Tedim kim ah singkhauh penpen ka cih uh Muizawl hi ei. Tua leh tutung action i pianna Muizawl kidawi manin ah kilok vet lo ahi ve. Tuan taleng ding vet lo dan, Muizawl a thupit dan. Muizawl sanga to zaw a muat thei lo ding khuam na nei lai mawk uh ahi ve. I Pasian hong pia nuam peuh leh piang kenteh kici thei peuhmah lo hi. A mun ciat tek a maipanna pen lamdang sa in ah, tutung pen ka innkuanpih nu in hong sawl teitei pen tua teng ka muh khakna pen lamdang ka sa hi. Ka pai ma-in ni thum peuhmah kikhawm ding ci peuhmah kipuk sih lawlaw ding ahi maw ci. Ahi hang a hun teng pen nop ci to den ahih ciang a, i siate thugen la zak nop, lasate la, lasakte bang, kei bang bel piah ding leng bel kum khat in zong siam ngak ken. Hih bualbual kei, kei tua teng na cing khop kai cia tawl lo mahmah leuleu ken in a, buai iak sian piahte tawl lo mahmah kai cia nitakte hong mek ding khat bang leh ut hel kai ve. Siam lua hi ven hi cakcak kei. Ka takpi kigen thei vet nawn lo. A kilak thei vet nawn lo. Amau kiang va lamta gen leng hong sui pai mang ding pen. A lamdang zia i sungah Pasian in ah tua teng a thupi a buhangpi teng bek ka gen hi a, a tua lo a themthem gen ding tam lo mahmah hi. A hiang hihte pawlpi in sial, bawng, vok hi zahpi ciang ko hi. Ahi zong i siate gensa mah bangin ah, nidang in ah nupa khavuang nading, innkuan khavuang nading cih tak ciangin ah, sial kop a khawh tak ciangin ah, a lunggulhna uh a tung ahih kei zong amau lunggulhna hi a cih mah bangin ah, sial tampi go ta leh, bawng tampi go ta leh, vok tampi go ta leh, nidang tak ciangin ei a dangte sang hong kisang khan zaw veve ding hi ci-in ah lametna lianpi ka nei hi. Tua ahih mah bangin ah, eimau ciat zong hih muizawlpi bangin ah a kitan ngei lo a khauh gega i om tawntung ding ut ing ci-in ah, ka phawk bangbang teng le kho panna le pawlpi mite kilawm ka sak mahmahna, tu-in ah mohnekna khawng, a tunna khawng om cih zong pen nidang bang hi leh, tua bang dan a kum 2000 ma hun pen numeite le pasalte ta leh khahai duakduak kei ahi ve. A hiang tun mo tunna themthem om cih pen i pawlpi kihuh dan lamdang sa hi. I sawlte hong bul ta i ciang a, a pualam pan ne khiankhian in i nekna pen sawl beh lak dia hiah koih vet se ding. Hi sung ne vet lo. Thupi sa mahmah kai ve. Tu tung a khahai khat bek vet lo kai ciang a, hih pen bel inn ka tung tak te bel thakna ngai pha lo pai mual saw ding gen mang dia ci kai ve. Tua in ah tu tung i muhna, i zakna, i theiphawknate i khan tawntungin i nuntakpih thei dingin i Pasian in a thupha tawh hong phungvuh kim ciat ta hen. Lungdam mahmah ing. I hun nei lai teng kisam ni. Mipi lasakna upa kikhelna uh hi a, tu lai-a la nambat 144, Nuamhuai Lua cih sa diam. Upa Ping Sem lianna, khatna Pu Za Men Thang, nihna Pu Thua Khan Thang, thumna Pu Pau Khan Lang, lina Pu Gin Suan Thang, ngana Pu Dau Za Khai, gukna Pu Sian Za Thawng, sagihna Pu Gin Suan Lai Mang. Tua teng in ah upapi tutmun hong la dih a, a omsa teng in ah lasak hun sungin ah tutmun na on thei lo cin te hiang ei. Tua khit ciangin ah, dena i gen ahi, la lim la nget kik no khut thum teng hong kingen ding, a khua bel gen nai bel lo ding. Upa lai khit ciangin ah gen pan ding sak kik, la lim la nget kik te. Khit ciangin ah pumpi pan thuzaksakna, pahtawi piakna, inntek thupulakna, vaikhakna la inntek lam pan le zin lam pan i nei a le, hun khup thugenna pumpi pan, siangsawn la, Pasian paina, laimangpipa thupha ngetna la, mipi lasakna 240 tawh, tu tung a 66 veina Pasian min phatkhopna hun tua bangin ah a zang dih hang. Hun a vekpi na din lamin mipi lasakna la makaite makaihna tawh 144, Nuamhuai Lua. Tedim. Tua zong in ah Tualzang. Lakhang kikhoppihna, inntek pawlpi in ah lungkim takin ah hong sang a, phungpi panin zong hih kikhoppihna a tangtun theih nadingin ah committee a tuamtuam kibuai in ah, Pasian thupha hong pia in ah, i panmun tekah deihtaka i panhuan tak ciangin ah, tu tunga i khoppihna Pasian hong thukimpih in ah, tu hun ciang i vai khempeuh ei gin neih zah sangin zong Pasian in thupha hong pia in ah, mimal mahmah zong kimzaw in, khuahun nuam ngaih in ah, tu ciang siangtho taka a zo thei ding ahih manin ah, pawlpi mi tavuan nei kuamah khempeuh tung hi taleh, inntek pawlpi tungah hi taleh, i lungdamna kiko in ah, i Pa, i Pa Pasian tungah zong lungdamna i ko hi. Tuin tu tung in ah, thu kikupnate sung pan a masa in ah, a thupi zaw deuh teng kipulakna khat nei pak ni. Mai kum a gambup laisang kumcin kikhoppihna ding pen tu tungin zong thu kikupna deihtak kinei in ah, gambup laisang kumcin kikhoppihte pawl pen hi thei leh mailamah mawtaw nuamtaka a tunna hi leh, inntek pawlpi ah zong na khat peuhpeuh, vai khat peuhpeuh a sepna uh ah vanpuakna kikawmna ah tampi tak nuam tuam hi ci. Tua khit tak ciangin ah ei Pasian thusim a paite mahmah zong mawtaw lam tunna le a tun lohna pen i pai zawh lohna kilamdang in ah, mawtaw lam hoihtak a tun zawh lohnate ah upate zong kimtakin kipai zo lo, pawlpi mi zong kimtakin kipai zo lo ahih manin ah, mailamah ahi thei leh, mawtaw lam tun a nuam teng ngah kitungsak thei leh hoih ding hi cih khat kikupna kinei hi. Tuin mai kum a ding pen 67 veina gambup laisang kumcin kikhoppihna ding hih nambat 6 khawk sung mah hi. Rihkhawdal mate, Siau ah kum kik ciangin ah kikhoppihna bawl dingin ah kikhen ta ding. Tuin Siau pawlpite in ah tu laitakin ah Paina Buk ci-in ah khualzin gamvakte in ah saklam zin, khualzin gamvakte in ah Paina Siau i nawkna le Paina hoihtaka i zat theih nadingin ah Paina Buk cih khat gel in ah, tua khit tak ciangin ah amau ngimna ah Paina sang innpi zong lam nuam, tua khit ciangin ah Sian Lim Nuam cih khawng zong lam nuam hi. Tuin hih tawh kipawl in ah mailam ah pawlpi sung panin zong a huh thei om leh a beisa sungin zong thatang tawh pawlkhat in a panpih thei tengin panpih in ah, tua khit ciangin ah tun zong dingdiak mahmah ciangin ah thakuan ding zong om in, sum tha zong tawh a hi thei bangbang in ah kipanpih hi a, amau zong a inn mi in ah inn nga khawng bek a pha hi in ah, thatang tawh hi ta leh, sum le pai tawh hi ta leh, ciangin ah i om mun tek ah a ngaihsutna uh a tangtun zawh nadingin ah Paina tawh zong deihtaka i panpih tek ding cih i vaikhak nuam ing. Ciangin ah mai zong cih dih nawn kei in ah tu kha, April kha pan le April, May, June kha thum sung siate i panmun lak nading khentatna khat kinei hi. Tu laitak ah nambat 1 khawk sungah Sia Thang Deih Khup, nambat 2 khawk ah Sia Khup Kai Mang, nambat 3 khawk ah Sia Suan Khan Pak, nambat 4 khawk ah Sia Gin Khan Sing, nambat 5 khawk ah Sia Zam Thuk Khen, nambat 6 khawk ah Sia Zam Khan Mang, nambat 7 khawk ah Sia Thang Khan Sut, Nambat giat khawng ah Sia Gin Ma, tua teng dingin ah kisai ing. Tu-in a diakin ah nambat li khawng pen zong kivaikhak khin in ah Sia Sing in ah a hun lapa na pai a, a diakin ah Tuizang, Tuisawng teng na bulphuh a, a hun lapa na a nasep nading zong vaikhakna kinei khin hi. Tutung nidang i gen mah bangin ah i kikhoppihna vai tawh kipawl in tuni ciang hun khempeuh siangtho tak a i zawh theih mah bangin ah tutung a pahtawi huai mat piakna tungtawnin ah pahtawi huai, pahtawi piakna ding teng a kiza thak hi. 66 veina Gam Upa Sang kum cin kikhoppih Tedim gam sung Muizo khuathak pahtawina ngahte ci. Lucky demna a neu 9 ah mat 306 tawh Muizo khuathak in ah khatna la hi. Ciangin ah a nihna pen 299 tawh lai lo in ah a nihna ngah hi. Ciangin ah mat 282 tawh Phai in ah a thumna ngah hi. Ciangin ah lucky demna a gol 10 ah mat 305 tawh Tedim in a khatna ngah hi. Mat 291 tawh Phai in a nihna ngah hi. Mat 289 tawh Tualzang in a thumna ngah hi. Lalim lucky demna a neu 10, mat 333 tawh Mualbem in a khatna ngah hi. Mat 305 tawh Muizo Khualui in a nihna, mat 295 tawh Tongsial in a thumna ngah hi. Lalim lucky demna a gol 10 ah mat 335 tawh Tedim in a khatna ngah hi. Mat 302 tawh Tualzang in a nihna ngah hi. Mat 298 tawh lai lo in a thumna ngah hi. Pasian thuhuanna naupang 10 ah mat 81 tawh Muizo khuathak panin ah Lia Vung Ngaih Huai in a khatna ngah hi. Mat 80 tawh Muizo khuathak pan mah in ah Lia Suan Sian Cing in ah a nihna, mat 73 tawh lai lo panin ah Lia Cing En Vung in ah a thumna ngah hi. Pasian thuhuanna ulian 10, mat 86 tawh Muizo khuathak panin ah Tang Lian Thawn Mung in a khatna ngah hi. Mat 60 tawh Tongsial panin ah Tang Vum Khan Dal in a nihna, mat 52 tawh Muizo khuathak panin ah Tang Tual Sian Thang in a thumna kici ei. Zolai huanna, laimal gawm huanna, mat 95 tawh Haupi panin ah Lia Cin Tawi Huai in ah a khatna, mat 90 tawh Mualzang panin ah Tang Zam Do Dal in ah a nihna, mat 88 tawh Haupi panin ah Tang Lang Suan Kual in ah a thumna ngah hi. Zolai malkhat huanna, mat 36 tawh Tongsial panin ah Vum Khan Dal in ah a khatna, mat 27 tawh Dakdung panin ah Lia Luan Ngaih Nuam in ah a nihna ngah hi. Hongpi panin ah kei kong zaksak ding tua teng hi in ah, tutung a diakin ah den ciangin ah zong lupuk thugenna Hongpi pan hong kigen ding a, diakdiakin ah tutung a panmun i hawmna ah Hongpi lam pan hi ta leh nambat guk khawk sunga om upate, pawlpi mite hi ta leh, inntek pana inntek pawlpite hi ta leh, kikhop khawm a, tavuan hawm a, na i sep diandian tak ciangin ah i ngaihsutna khempeuh Pasian in zong thupha hong pia a, ei ngaihsut sangin ah i vai khempeuh tangtang in ah thu kigente zong thupi in, Tu tunga thu kigente pen hoihtak i ciapteh theih leh i thubulphuhna tungtawnin ah a hoih lote zong a hoih a i kikhel theih nading, i kipuahphat theih nading, ei le ei Pasian na i sepna hi ta leh, leitung nasemte hi ta leh, u le nau tawh kizop kihuainate hi ta leh, i lungsim puak zia dingte a kipan i gamtat zia ding, eimau mahmah i puahpha a, na khat peuhpeuh sepna, cihtakna, lungduaina, migitna, thukhualna, khat le khat mihing kizopnate ah kizahtakna, kihehpihna, i tungsiahte zahtak theihna, i lawm i gualte tawh ki-itna, i nauzate hehpihna, ei le ei kipuahphat nading na khat peuhpeuh sepna a khong a khia in ci ni. Deihtaka hong kigen ngiatngiat ahih manin ah tu tunga a pai kha Pasian thusim khempeuh a hampha hi hang cih, tua teng ken phungpi lam pan thuzaksak nang ning ka lungdam hi. A 66 veina gambup Laitlang Kumcin Kawppina panin ah pahtawi piakna hun tawh zom pah ni. A masa in ah na kidemna neu pawl phungpi makai uh Pu Za Men Thang tung panin ah nong san nadingin ah kiasak pah hi hang. A khatna neu pawl ah, na kidemna neu pawl ah, 306 Muizawl Khuathak. Ina Lailo. A thumna Phai. Lakhriatna Golpaw. A khatna Tedim. A nihna Phai. A thumna Tualzang. Pahtawina piaksak makai upa tungah i lungdam hi. Tuna lalipna kidemna neu pawl Pu Thuah Khan Thang tung panin ah pahtawina nong san nadingin ah kisak hi hang. A khatna Mualbeng, 333. A nihna Muizawl Khualun, 305. A thumna Tongsia, 295. Pahtawina piaksak Siapipa tungah lungdam ko kik hang. Tuna lalimla kidemna gol pawl hi a, Pu Sian Za Thawng tung panin ah pahtawina nong san nadingin ah kisak hi hang. A khatna Tedim, 335. A nihna Tualzang, 302. A thumna Lailo, 298. Pahtawina hong piaksak Phungpi upa hi, Sian Thawng tung panin ah lungdam ko kik hang. Tuna Pasian thuanna neu pawl, hih pahtawina pen Pu Gin Suan Thang tung panin ah nong san nadingin ah hong zasak pah hi ung. A khatna Liavung Ngaihhuai, Muizawl Khuathak, mat 81. A nihna Lia Suan Sian Cing, Muidawl Khuathak mat 80. A thumna Lia Tingen Vung Lailo mat 83. Pahtawina piaksak Pa Thang tungah lungdam ko kik hang. Pathian thuanna gol pawl hi a, tua pahtawina pen Laito Mang ahi Pu Dal Za Khai tung panin ah hong san nadingin ah piaksak pah hi hang. Khatna Tang Lian Thawn Mung, Muidawl Khuathak 86. A nihna Ci Ing Khol in ah Tang Vum Khan Dal Tongsial mat 60. Khan Dal Tongsial mat 60. A thumna Tang Tual Sian Thang, Muidawl Khuathak mat 52. Pahtawina hong piaksak Laito Mangpa tungah i lungdam hi. Laimal gawm muanna ah pahtawina hong piaksak dingin ah phungpi thuzek puhpa Sia Lang Tawng zahtakna tawh sam pah hi hang. Khatna Lia Cin Tawi Huai, Haupi, mat 95. Nihna Tang Zam Do Da, Mualzang, mat 90. A thumna Tang Lang Suan Khual, Haupi, mat 88. Pahtawina piaksak Sia Lang Tawng tungah i lungdam hi. Tu-in ah laimal khat huanna pahtawina hong piaksak dingin ah laimalpipa zahtakna tawh sam pah hi hang. A khatna Pa Vum Khan Dal, Tongsial, 36. Benin Tang in tu-in ah kilaih. Nihna Lian Luan Nuam, Dakdung, mat 27. Pahtawina piaksak laimalpipa tungah lungdam a ko kik hi hang. Phungpi upate gelna hawmna tawh kizui-in ah a beisa hunte sunga a kigel ahi nungkum a 65 veina Laisang kikhop Phaikhua panin ah hih laitak Muizawl khuathak hi leh ci-in ah phungpite in ah hong phum a, ahi zongin ah nong muhsa bangmah un ah inn le mun, tuisikte dongah kicing lo ding tak ciangin ah ci-in ah, san zawh dingin ah a zumhuai pi khat ahi ding ci-in ah, kinawh ci dia bawlin ah kihi a, ahi zongin ah pute in ah mai hunte sungah thupha san zawhna, thupha ngah theih nading deihsakna tawh hong bulh hong seh veve in ah, ahi zongin tu panin ah inn lamah khua lamah ciah tak ciangin ah pawlpi upate tawh kikum leuleu in ah, tu dan ahih manin ah, gen theih banga hamsatna teng ka pulak hi in ah, bang ahi zongin ah pawlpi upate in ah phungpite tungah hi zo kei cih leh no, nih le thum, va pai in ah va thum un kici. Tu panin ah thatang piakkhiat dei zongin ah, vai khat peuhpeuh, hong hi to, hong hi to in ah a sawtna tak ciangin ah lai khat tawh phungpite kiangah bang ahi zongin ah hong awn zo lai hoh le uh cin ci-in ah, lai khat kiphah kik a. Tu panin ah phungpi panin ah bangbang hi leh no khuate in ah Namuan khua pawlpite, pawlpi khat kiangah, khatpeuh kiangah hong dawn un, no khua in, ci-in ah, no hong dawn ding nong na muh zawh uh leh no kiang pen a kikhang to hi ding hon ci-in ah, a phungpi sehna hi lo a, ei le ei zon tawm ding in ah, ko hong dawn nung a ci ding om lo ding manin ah, bang ahi zongin ah, ci-in ah, kikupna kinei kik in ah, khatvei a sanginn hon kik ni a pulak, sanginn hon ni a pulak bangmah in ah, hih laisang kikhop hong tung mawk in ah, a laisang vai bek tawh vai ding leng, paina sanginn vai tawh kipawl in ah, i siman kiang pen hong kipelh to ding tak ciangin, bang ahi zongin ah, lutang kha min ci ni, lutang khawm mah in ah, ma panga na sem a, paina sanginnpi zong ai thei lemlem in ah, hon theihna, lam theihna i neih theih ni leh, laisang kikhop tawh i kop i thuah theih ni in ah, bang ahi zong hanciam ni ci-in ah, pawlpi upate in ah, a hun a hun in ah, thukupna kinei to, kinei to in ah, tute tungtawn in ah, kikalsuan to a, tute tungtawn in ah nung phungpi hun man kikhop khat ciangin ah, nimit di thulpuhte pan kipan in ah pulakna kinei to in ah, a tu zawh tak ciangin ah, hih lai kikhop ni sapna i ci dih, an nek tu dawn vai, hih ci dan hi cih, zum lam panin ah lai zaksak kikna ngom pak lote, pute na heu hi zo lo mahmah deih takte, hih ci khawl khon ni a ci phial ei ta, cih khawng lungsim ah om in ah, tute tungtawn in ah, i lungsim khat ci mai in ah, kei bang ka lungsim khat pen naupang tawh kiban zong nuam bai, zong kha ci bai kai ciang a, hih bang dan ahih mawk leh a tawpna penpen ah, pute in ah, hih zatang bulin ei bang mai lo hang a, ai thei zah a, ma pang a, lutang khum a hi buang hi tak ciangin ah, a tua lai hawm lo mawk ahi, tua bang dan ei pai mawk lo bai zing khawng teh. Khawk pawlpi a tuam a ding ding ah, local, khawk local hi ding ah, gambuk phungpi ah, kizopna kum khat in ah, teng nih teng thum maw khat khia in ah, hi mai leng lo dia ci khawng, kuama tung bel gen phak phak in ah, kei ka lungsim sung ang suak mawk ahi. Tua ahih manin ah, i cihnopna, na khat peuhpeuh pen, hawmna, gelna khat peuhpeuh pen a kihawm thei lo zaw in ah, i lametna bangte, i lunggulhna bang a, na hi lote ning i ciang a, i lungsim khat pen koi bang hiam hi thei cih tawmcik kong pulakna hi. Tu in ah tute tungtawn in ah, kei bang pen i Pasian thu seh pawlpi sungah ka sep zawh zong khat zong lo, ka pilna in zong bangmah tawk lo, ka neihna in zong bangmah lam lo, cin lo lam lo. Ahi zongin ah, i Pasian thu sungah kei sep theih ciang ni tawh kisai sep diam a leh lutang kham mah pang cinte nuam. Tua ahih manin ah khat veivei peuh cih bang kei leh ka lungkia bang kikhasa dekdek phial. Zintun ni ahi zongin ah, den mai zongin ah, siate thugenna sungah mandat bang pen kilam in ah, Tedim mang pan a huhna kha ni, ni nih hong kuan in ah, a masa ni a zan tak ciangin ah, hih a langsang a tamzaw a kizo, a zing te zingsang sun lam a kizo dih pen hong la kha gai. Kipan kik leuleu in ah, a kizo hi dawn ta. Tu pan a nipi upate zintun ni zing zaw dih cih ta le tu dan a hong hi lian in ah, a vek siksek a lam loh bang mate, a sep loh bang, dahpal lo vat cih dan a hong hi mawk. Tua tak ciang a tawmna kei bang pen a bang ci a, hih dan ahi leh ahi ci bang a om dih in ah, hih state teng bek lam dih in ah, hih lam lam lo dih cih khawng ka lungsim a om khin ei ve. Ka ngaihsutna bang a bei phial ka kibang. Tu in ah tute tungtawn a, a nitak te a khat a zingsang te a Lai To Mang sia khen in ah paina zang lo hi uh teh. Na paina zat Pasian hong sang lo ci se lai hi. Tu-in ah hih sangin ka lam bang bawk ko pen zingsang nasep kipan ni leng paina zang. Nitak ciang a nai ling satna le paina zang. Paina bekbek tawh ma kipang to in ah. Ahi man dan dong a, a tu dan a kipang toto hi in ah. A sia ka in tu dan an ciam nui ciang a paina zong zang mah ve ung aw. A paina zat bek hi lo in ah, a zing te keimah man zingsang tung a, tui siang tawh siansuah. A sun te ka lungnuam lo in ah, khawlai sangpa kiang nang siansuah leuleu cin ka siansuah in ah. Ei lungsim khat a om gige te lak pan a tua dan i kicihte koi bang khat hong hi toto tawh kibang ahi. Tua ahih manin ah ka cihnopna na khat peuhpeuh pen Pasian thu sungah lawmte in ah khuata lawn mita muh a cih bangmah. A tu dan a kei bang ka lungsim pen ka lung a kim ta lel, lungkim ta lel. Ahi zongin ah, hia gambup makai huh pat ta lel lo in ah, bangbang ahi zongin ah mipi zin tun ni, mapang ding, paina mah zang ding, siampi lian, laimangpi pa mah khut tawh, tui siang tawh siansuahna bangmah zang ni ci-in ah hong hi toto uh in ah, kilam in ah, a tawpna tak ciang ah tu ciang hun a zang thei suak. Tua ahih manin ah i Pasian kammal sungah Pasian in ah lungsim takpi ka deih a cih bangmah in ah, en kei bangin ah a lungkia baih tawh kibang in ah, a thumveina tak ciang a lungkim mahmah ka hi ve. Ahi hang Pasian lungsim tawh cih pen lungkiat ding, hih teitei, hih teitei ding in ah, mapang teitei ding, ama kiangah ko teitei ding. Tu pen hong thukimpih cih pen tu tungin ah a kilang silsel cih, tuni-in ah a kimu theihna hong pulak masa ing. Tutakte ni-in ah, kei lungsim puak zia in ah Pasian thu sungah, mi tungah kinga lo ding ka cih bangmah ka lungsim puak zia khat, tawm kong pulak lai nop ah. Tutung i phungpi ah Takhawng Sian kalna tawh kisai in ah pawlpi vai bang kihto kihto in ah a nunung takte, i khua tek a ciah in ah Takhawng Sian hong kikau hi. Hong kikau ciang a kei, hih ka khua laibu ci se ni, i pawlpi lai teptehna laibu bawl vai phungpi a min ah ko kiang Takhawng Sian hong kikau ding tuni ci-in ah. Ciang a pawlpi thu pa kiang a i pawlpi sung teng na tu in la, ei pawl peuhmah pen, nambat sagihna Thiabata i a tunga a omna tungah lai pian cih na sak in. Cia vai kha kai ve. Na zui, na cing, na zui ngei in ah, inn khat ci nei, na hi in ah, atsak ni hamsa sa. Tu pan a ken phung se ci-in ah, bangbang i leh lai pian, pawlpi sungah, ka pawlpi teng uh pen, tua Thiabata a tunga hongna sungah lai pian man na atsak in. Ci-in ah, phung se ci-in ah, piatana khat peuhpeuh om leh, ken a gawng khan ning. Ci ka hi, na atsak in ah. A nitak ciang a, Sayan Kau nu pen pata na lau mahmah ciang a, lau a ka Sia Kam na hopih in ah, Sia Kam in ah, tu teng na hi a ci ciang tu teng, a ci bangmah. Phung ka se te na dong pai in ah, na atsak. A nitak ciang om thei lo, pata vai tak ciang a, lau a ka mu Sia Pau kiang a, tu bang dan hi ven. Cia, an lot te Sia Pau in ah, hi mah hi, ahi zongin ah, tua Thiabata sungah tengki ta khat peuh man pia zong git peuh zong khat nei sak peuh le cin pha zo hi. Tedim Sakol lam ah zong lai pian honpi khat om a, a Thiabata sungah, tengki ta kipia hi. Hon cih tak ciang ah, ka piaksa teng den a lai pian a teng ka phiat kik hon ci-in ah. A zing ciang a hong vak kik in ah, ko in a nin a nu a tawpna pen pawlpi sung ahi in ah, a pat ngai bel ken bel atsak teitei ding ci ken. Kigen pha in ah, inn tun ma mun khat a kituak kha in ah, hong gen pah, zan a hong gen ning ka cin hun hi thei kei in cin kigen. Ka kigen lo ciang a cih bangmah, Sakol lam zong hon khat lai pian a min ah, a Thiabata tengki ta kipia hi. Ci hi, lau a ka mu pan, Pa Khai aw, nang bang lunghimawh na hiam an ci. Tu pen lunghimawh mai. Tua ahih manin ah, kua khat li, ko nambat san a, Zomi ki-at i cih zong om lo. Zomi nambat i om lo. Tu lai ki-at thei dei leh, lai pian ah, a Thiabata ki-at thei lo dei hiam. Tua na sak in. Ci pah tel kal kai. Tutak ciang a dena ci, a sakol lam a no pawl a mun dang a tampi tak om lo hiam? Tute a sia bata mah kitetehsak hi. Tu khit takte phoising khuan mat pong ten pen nei lo, nei lo, nei nuam bang lung i maw? Na hiam te nei khin maw? Tute a ci khan upadi ah, no zuih nop, no biak nop mah bang kibia thei ci lo hiam? A bang cite ta ni a man ceng. A bang cite ta hi lo in ah, a pasal va hi in ah. Tu khit takte upna biakna ci pen sihpih dia ka zuih biakna hi in ah, ken bangbang leh kei a pen lai ken mah at ni. Cite ta kai nge. Tutak ciang a hiah Sia Mung zong in ah, Pi Ne Su hiah Sia Mungte khawng i kumpi mah hi amau na khat lo diam an ci in ah. Tu bel hi mah hi. Ahi zongin ah, a leitung thu ne takte, kumpi nasem khat hi mawk a biak lang ding leh kimukhial dei takte ama dia tawpna da, taka na dal kuang a kitam ding hi. Kei pen hih ka min na pun ka dal kuang a kitam ken cin, ka kha sumsan ni la kipelh kiak in, hong aksak lel in. Kei mihing tung kingak sawm keng. Tua ahih manin ah thu hong kisit zenzen le zong amau deihna banga ka aksak in ci uh la tungsia in ah hong dot to, hong kihih toto a tute dot suk kik kik nam le kei tungah hong nga lel un. Hih bang kei lau keng. Thu hong kia dei ci zong kia dei. Ci ngiungeu in ah ko innkuan ai pen Lai Thiang aksak kai. Ka cihnopna, na khat peuhpeuh i sepna, paina zong na nai hi, mandat vai cih banga paina zong zang ding, i mun tekah, gentehna in ah phungpi upa khua vai leh phungpi upa khua tengin a dangte na hi kei zong, ahih kei leh siampi dawl tungnung, Laimangpa tawh a pa Laito Mang li tawh nga teng ban tu an cite ta leng pen mite hong muhna sungah hihte pen, a ci tawm pawlpi kician lo ci manin ah mimal a tawm hangin ah upna thu sungah kuaman su zo ken ci. A su zo lo ding dan hi hang hi. Cih hong phawk kei liang mate i mun tekah pen maipan ding cih khat kei lungsim puak leh, sepna khat peuhpeuh ah pen, vaihawmna khat peuh bangmah ka mat lo in ah ka tangtun mateng ka masuan ka zawh mateng pen, a nungkik nauhsauh a sawm lo pa cih khat pen, ka hihna tawm kong pulak beh nuam ahi. Tua ahih manin ah i hun sau a kin ah tute tungtawn in ah, tutung kikhopna tawh kipawl in ah, sepna bawlna khempeuhte sungah bangmah ka cingtak kei uh hangin ah, ma kipang paina kizang toto in ah thatang, zungtang ci-in ah hih inn nuai, sanginn mun zingna hih mandat, siate in ah a to pen khuam a ling lo pen le cih zah khat a zingnate dongah tukum pen ko a khop ni in ah, ma a kipang tangtang hi a, tute tungtawn in ah, hih banga i kikhop i kipat nite dongah, vai tuamtuam, Pasian in ah hong muang zo nai lo ci diam aw, a ci taktak tak mah hiam ci an zet ci diam aw, khat a hong hih toto bangte ka lungsim khat pen, hong sukha velval tute tungtawn in ah hih ciang i tutna pen Pasian in ah khut a lawn mit a muh a cih bang lian in ah, hong thukimpihna kilang hi cih hong phawksak phapha nuam ing. Tua ahih manin ah hih mandat lam ding tak ciangin ah a diak in ah ka lungdam kha deuhna cih ding kithei lo in ah gambup a khopnate sungah kuam la kiphut lo, ahih teh bang ci ding hiam ci-in ah kikum toto in tu panin ah Tedim pawlpite kiangah huhna kingen in ah sikkhau tuipuan khempeuh hong vaihawmsak in ah piakna lai, kam bek hi lo in ah nangawn tawh, hong panpih a. Tu khit tak ciang mandat bawlna sungah Tedim panin ah ni masa ni, Sia Khup le, Sum Lek mah in ah hong makaih in ah, a kik leuleu tak ciang ah Sum Lek mah makaih in ah, li, thaguk tawh Tedim pawlpi mahmah in ah vannate hong kop gen lo in ah a thatang mahmah tawh hong panpih in ah vai hong dinpih ahih manin ka lungdam kha deuhna uh pen Tedim pawlpi tungah hong pulak nuam hi ung. Tu khit tak ciangin ah khawk upate in ah, tu kha ni khat ni in ah hong tungkhol in ah, sep ding bawl ding mandat bawl pan kipan in ah vai a tuamtuam man panpih in ah, tusan mun ah inn ma lo ma, tunkal khat val bang a pha ding dek ahi in ah hong inn ma lo ma nusia in ah mang panpih a, vai khempeuh khawk upate, khawk sung laisang makaite in ah nong panpihnate uh zong lungdam hong ko ing. Tua khit tak ciangin ah, tutung kikhopna pen zintun ni nitak a thugenna bangmah in ah, hih lai sang munah ka om zo ci ni. A sawt nai loh banah tui nek nangawn zong picing lo ding cih bangmah in ah, tui sik nangawn zong hong kikham zo lo. Maiphiatna kisilna bang ding nangawn zong hong kicin zo lo in ah, silah nungta a cih bang dan in ah, om a, hih ciang i Pasian thu sungah ko mahmah thupha puak a nong vei vua ma nong panpih tentanna uh zong a diakin ah, lungdam kohna le Pasian note tungah thupha hong piaksak ta hen ci-in ah Pasian kiang zong a kiphum hi hang. Tua bangmah in ah, vai tun limlimin, dena cih bangmah in a mandat vai tawh, a guahzuk tawh, vai nengneng kihih to tak ciangin ah, a ko khua limlim bel a kinei thei lo pawl zong sa khong in ah, nui siusiang a pute dawn in ah, mipite nohset cih zong om lo mate. Lawi gel liau dih bang um ngeungau a, mun khat tek a om in ah, siate pute nohset ni zong ci om lo mate. A pam den bang a, a pam khawng a hen pai hawihawi in ah, ni a tung mate. A vai tun zu pha lo kai ve. Tua ahih manin ah, tua bang dan a ka kicingtak lohna uh, ka vai tun zu lohnate uh zong mailam hunte sungah nomau mah in ah hong pattah a, hong tawsawn a tha nong piak ni uh zong hong thum nuam ing. Tu-in ah, tute tungtawn in ah, hih lai ka om zo pen laibu sungah zong om vak in ah, 1998 kum a hih lai san mun ah, Pangkhua pan a kiteng thei a, tuni-in pawlpi pen 2005 kum in pawlpi a kiphut ci leng, tuni-in ah hih lai ka om zo pen kum 19 pha in ah, pawlpi kiphuh zawh kum 16, kum 16 pha a. Sorry. Hi mah, hih lai ten zawh kum 16, kum 6 pha in ah, pawlpi kiphuh zawh hih lai ah kum 9 pha in ah, tute tungtawn in en le hang. Naupang bang leng lai san mun ka ten uh tu laitak kilak pen kum 19 ci leng, numei bang leng, nungak mengmel pasal bang leng, tangval no dan hi a, pawlpi ka phuh uh pen, a kiphuh pen kum 9 hi a, naupang sangkah bang leng, tan 4 ahih kei tan 3 a tung pan ding hi a. Tua ahih manin ah, pawlpi kiphuh zawh kum 9 pha, hih lai om zawh kum 16 pha, hih lai pawlpi in 19 pha, mimal 136 a pha pawlpi ahih manin, ahi ci mah dih hi ei, a kicingtak lo mah dih hi ei. A mihing bang hi leh khan kim khen nai lo mate, tangval no pan, nungak no dia kithawi pan, sangkah bang leh tan 3, tan 4 a tung pan ahih manin ah, hih lai pawlpi pen ahi ci mah dih hi ei ci-in ah nong telsiam mahmah dih uh hong thum sawnsawn nuam ing. Tua ahih manin ah an nek tui dawn, tui sik, kampau omdan, lupna khawlna a tuamtuamte dongah ka neihsa un cit gen lo in ah, kammal mah man zong cin lo, mel le sa mah man zong cin lo mate. Ka hih man un ah tute khempeuh, a mipi cing nai lo, a naupang lai, a kum muai lai hi ci-in ah, nong phawk siam dih uh cih hong thum in ah, lungdam hong ko ing. Tu khit takte ka ki-angtanna leuleu ah, i gambup pawlpi, pawlpi kiphuhna khempeuhte sung panin ah, khua pawlpi ah, pawlpi a kiphuh zawh kum 9 in laisang kikhop a tungna om nai lo dih a, khua kisat zawh kum 16 a phak in laisang kikhop om nai lo dih manin ah, tu lampang pan ket leuleu takteh Pasian in hih lai leitang pen thupha hong piak nopna leitang khat hi. Pute in hong deihsak mah bangin ah, amau lungsim tawh tawng le a gingkhia tawh paina hong zatsak in ah,